Las 5 noticias más importantes del día en menos de 60 segundos. El hijo de AMLO le dijo a Maluma que su regaño a una madre en su concierto fue prepotente. Maluma contra el hijo de AMLO, el crossover que ni Netflix se atrevió a producir. Petunia, una bulldog sin pelo, ganó como el perro más feo del mundo. La verdad yo la veo más carismática y simpática que mi ex, pero igual yo no soy experto. Gonzalo Piovi deja Cruz Azul para jugar con Messi. Como cuando dejas todo si tu crush de años te manda un mensaje. México extraditó a 26 a Estados Unidos bajo la promesa de que no les impondrán la pena de México exportando delincuentes e importando pena ajena. Atlas y Diego Coca se dan otra oportunidad. Vuelve a dirigir al equipo que hizo bicampeón, porque nada dice éxito como volver con tu ex. Petunia a la fama, Piovi a Miami y Diego Coca a Guadalajara. Todos con destinos nuevos, menos nosotros.